Uka pvale ze ndrongo za ubloqué ho kaburini hunu le balila, de ne ila wakahilo. Basi e problème ila isa ilawo. E mdzadze, ezila waza barindji. De mwana haho nde utowo ho zaloni. De mwana haho nde usitiri. Angaliye namna mdzadze uwo yakoka harimwa furaha, yakoka harimwa raha, yakoka harimwa neema. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Izo yo miongoni mwe danger yaho wa Komori. Eka mdzadze hafu, mbaba hafu, owana kwatsutsaha wauzise, pvala mdzadze nguyilwa. Sha ngwarengo mapesa wado tsambaza wenika wandru. Ngono ujinga. Wandru wasirenga marke wasiva wandru ma enveloppe. Vero, vero, wandru wado hamba, wo, wotowa. Weka do waza mapesa. Wahatowa hafani ya mdzadze hahe. Wahatowa hafani ya mbaba hahe. Wahatowa hafucho. Wahatowa kutukuto. Yapvi kutukuto faida ndi. Eka hambilwa urenge 2000 euros utsambaza wandru. Yapvo ye faida ndi, hundru faida ndi. Ye faida tsi nde ila udjoka usitiri mdzadze haho kaburini. Tsi ndiyo. Sha wandru wafilika ngwarenge mapesa yala, pvale mwana habala 4000 euros hasihi Komori ngutozi bwi na mvamva, habala enveloppe hadjaza, habala ngudziho mdzadze hahe. Enveloppe, enveloppe, ça fait rien là. Ye muhimu de ka humlibaza deni za mdzadze haho kaburini humsitiri. Sha wandru kwatsuuzisa, wandru kwatsuuzisa ka mdzadze hafu, kapvatsi hata uziso, ye pvala hakahwilwa, ye pvala ho dukani hule ntsohole ya wandru hailipvi. Kwatsi haja. Basi pvale sukari, ho dukani hule hakodorenge sukari, si wanadamu, kapvatsi mndru utsuilwa, si wanadamu. Sontsi piya si wanadamu, kapvatsi mndru utsuilwa. Deni, ivumbulwa harimwa Qur'an, sontsi piya ni mndru atsodjuwa kana deni. Hata Qur'an yeleza, mtrume yeleza. Izo yapvo yo tsi aibu, eka mdzadze haho nguyilwa, mbaba haho nguyilwa, yo tsi aibu. Mndru ibidi mndru auzise. Uka mna 2000 euros wabaliye usiha, uzise. Ye pvala le duka mdzadze yado hule shahula ndapvi. Ndapvi na ndapvo yado renge shahula. Ye pvale ntsohole nga usuri halipvi piya. Yo inabidi mndru auzise. Mndru auzise ho dukani. Mama ngwado renge shahula pvanu. Ye kadja hashe harenge djuni, kadja hiya lipva. Ndizo mngwandzo wambe ashe mi nde mwana. Mwandzo nimlipvi. Ye pvala mdzadze hangu hakamwa mtsango, hakamwa mtsango. Hakarimwa mtsango, hakarimwa mtsango. Ko ila deni. Mtsango, iyo deni. Pvanu mtsango ula, ile kahufu ila deni. Ngodjo uziswa kaburini, ko ula ila deni. Pvanu eka ngotsango. Hutsangiwa hurenge mapesa. Yapvo nge bidi udo tsanga, eka kudja tsanga, hufu, ngodjo uziswa ila deni. Yeka tsifu ndja wahi, ngodjo uziswa kaburini, ko ila deni. Wo mtsango ula, ila deni, ngodjo uziswa ntsu ya kiyama. Ko hutsangiwa, hunikiwa. Yapvo kena ukiri wandru wadjambe ka, mdzadze haho hakarimwa mtsango hafu, harenge wahe, na ngozidjuwa mbe, no, no, yo tsi mfera hangu hafu, harenge mapesa rumia. Yo tsi mfera haho, mdzadze haho. Mdzadze haho ngena deni, hakarimwa mtsango, harenge mtsango wahe hafu. Rakadja timizizo wandru, yo deni, bidi umlipvi, yapvo nge bidi mwana urenge place udo lipviya mdzadze haho mtsango. Udo mlipviya mtsango wahe, atatimizi, ko ila deni, sino kaburini ngudjo uzisiwa. Izo, iyo nde namna hu Usilamu. Iyo nde namna he dini inu bo watukufu. Izo nde zabidi, haina mwanadamu Islamu, yadjuwe ezabidi, ye haki ipvenulo, watsina ukangarirawo mndru, watsina ukangarirawo mndru. Haizo, narendelee ila kiswa ritimize sheleze minute, ridjo wahi, rimwambiya ne namna ya utowa wasiwasi, ne namna, basi kiswa ula motro hasitiri mbaba hahe, hamlipviya ye deni, mbaba hahe na mdzadze hahe umbele dua, hendza he hazini pvo tasi, haparisa mwananya, mwandzani wahe, wahomonana, kwakaonana maha mwindji, hamwambiya ka mwandzani wangu, pvanu tsirengwa hazini, ne patron ye shefu mwinyi hazi, au ke patron Mwenyezi Mungu, ani sha nde mwanadamu ula shefu mwa hazini, ngutsaho mndru hazi, secrétaire mhuu, mwendza malezi na adabu na mastehi, tsihondroka wewe na malezi, tsimwambiyo ka mi na mwandzani wangu tsuwo mne na mpare. Haizo kairi udjerendera mwone ba ngodjo ngolipvwa 300 dirhamu, tsamba 300 euros, kazina hutosha. Haroha ula motro hende, hawono ula mwenye hazi, amwambiyo kana, wahadisi, amba tsidjibiwa nawe, mahadisi, amurengo hazini, ndo ulipva ndrongo za 1300 za kamili, haina mwezi, na pvala ka ulipvwa 300, 1300, enda rentsi hula udje urengwa hunu, tsibahi ngamhuniko na mapesa avance, nihunike na mba hindru udo pashiya, farasa, ushevali, udo pashiya. Baanda pvo ula motro hakaushiya upande, handiso lila, ye matsozi ya mshindi, ye zililo zimshindi, apvo ndo mahala raziya djana mwandzo ri continue, ye zililo zimshindi, handiso hamba, "صدقت دعاءك يا أبي، صدقت دعوتك يا أبي." Tsikubali dua bo mbaba wanombela djana, tsikubali dua bo mdzadze wanombela djana, ye dua wanombela djana, alhamdulillah, Mngu tsoyi hansitiri, Mngu hansitiri, Mngu hansitiri, Mngu hansitiri, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wola motro, ye shefu amuzisa urende, ngolilo, ngutsamba, mbaba nguhamba kweli, ye dua haho makubuli bo mbaba, ye dua mdzadze makubuli bo mdzadze, ye urende, ye motro la hamwambiye hadisi, ukapva ntsikana mna riali nayeha, ndje nilole, wadja mndru akandza apvweshe o mbaba hangu, wadja mndru akotsaha mpvweshe o mdzadze ha mbaba hangu, pvangu tsirenge tsilipvi, Mbaba yangu kadjakandza niyatowe, sha tsirenge tsilipvia, uka ndadjusubutu yentsi mbaba yangu yake harimwa umadharau yadharauliwa. Hayizo mbaba yangu wanombela dua, ndena mdzadze hangu djana, tsa inu idja makubuli, alhamdulillahi, ye dua idja makubuli, hayizo ndo mana razia, ye dua idja makubuli, ola shefu wahe hazi hamwambia ukana, basi ngamdjolipva edeni ya mbaba haho, nambiye mapesa yabaki, hamba 7000, wola mfaume, wola shefu wahe hazi, halipvia wola motro ye mapesa yontsi pia, hamnike mapesa yala yontsi pia, hambe ndalipve, ba we mwana wahundra radhi, we mwana wahundra radhi za ho wahuzaya, we mwana wasitiri o wahuzaya. Mdzadze yaza mwana, ye womba dua uka Mungu nadjaliye wana wanu wadje wansitiri. Hayizo eka ngawe na moho hata husitiri o wahuzaya, basi awe dua mdzadze haho idja makubuli. Eka ngawe na moho husitiri mdzadze haho pvo yalo na moho, au mdzadze haho hafu humsitiri, iyo bo mkana baraka, mapesa mafitsi, mali mafitsi, utsitrendeze mali raha no wahuzaya. Utsitrendeze mali raha no wahuzaya. Uka tayari uperde ze ndrongo pia. Ka tayari uperde maesha haho, no uri usitiri o wahuzaya. Ka tayari udungwa hazini. Ka tayari udungwa hazini. Ka tayari ye maesha haho ne mapesa waye haya ho mtsango, besho uhundru 100 000 euros. Besho ufanya hazi 10 ans, ufanya hazi 20 ans ukahundjiliya. Mdzadze haho hadjilwa ni tabu. Mdzadze haho hadjilwa ni problème. Ka tayari usitiri o wahuzaya. Ye maesha haho yamenyehe, uhundre radhi yahe Rabbal Alamin. Uhundre radhi yahe Rabbal Alamin. رضا الوالدين. رضا الله في رضا الوالدين. Ye wana bo wana. Ye wana bo wana. Ye radhi. E radhi yaho warizaya. Eka ngowandzo e radhi ya Mungu tsahe radhi yaho wahuzaya. Hayizo iyo nde kiswa raka hitimizi. E motro ola habara mbiyo, habaliye furaha ila, hende halipvi wola mndru, haka uredjei ho dahoni bala le fidjo mdzadze na mbaba ngwalindao, na mdzadze ngena hamu ila. Mdzadze ana souci. Mdzadze ngena souci ila ne hamu, we mwana arenge mna riali, yabidi yalole, ye ndola yakazwa no usiku yalipvia mbaba, sha toujours mbaba hatabiha, kadjakandze mwana ye ndrole imenyehe, ye mwana ala hula hadja. Hadja harenga mhono mbaba hahe haubusu. Harenga mhono wa mdzadze hahe haubusu. Habusu wo uso wa mbaba hahe. Habusu wo uso wa mdzadze hahe. Hamwambiya ukana bo mbaba, صدقت دعوتك. Tsikubali ye dua wanombeya bo mbaba. Tsikubali ye dua wanombela bo mdzadze. Wola mwana hamweleze zadjiri. Uka tsihundru hazi usiku wa leo, na mhazi fulani, Mwenyezi Mungu anibule mariziki, ila deni yaho sa tsilipvi, ye deni yaho tsihundru mndru hanika, hatsonsaidiya, tsilipvi ye deni, ye mariziki ya Mungu bo mbaba, Mwenyezi Mungu nde mwenye uruzukiya, ngono pvo natsudjirenga namba na niyehe, natsuamba we mndru mshe wa mdjo kadje, pvo natsurenga nadjitrendeza, sha nahutrendeza bo mbaba, nahutrendeza bo mdzadze, nadjuwe sheo shaho bo mdzadze, nadjuwe valeur yaho bo mdzadze, tsami ngono, ndjaka hundra mapesa, tsi nda zila 3000 nazitowa. Non. Tsi nde ze 3000 nazitowa, tsihundru hazi ya mshahara wa double wa, wa triple wa, quadruple wa. Na sheo, na farasi, cheval, tsiyo ngaridjo do pasha bo mbaba pvasa. Ngaridjo do pashiye cheval iyo bo mbaba, tsiyo ngiyo pvondze yapvo. E cheval isho tsinikwa bo mbaba, tsinikwa na mshahara, tsinikwa na hazi. Izo piya, ndapvo nahusitiri bo mbaba. Izo piya ndapvo nahusitiri bo mdzadze. Mwenyezi Mungu tsoyi harinike mariziki yahe. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Mwenyezi Mungu nde mwenye uruzukiya uwo yandzao pvwatsina hisabu. Izo watukufu, iyo nde kiswa ikao rika uziya usiku wa djana, ngaridjo urenge kiswa ya sa tsena, rendelee histoire ya mwando, ridje histoire ya pvili, ika risa releza kiswa mbili, ridjo mwelezani e namna ya utowa, nde namna ya utowa ze wasiwasi, ika mndru ngena wasiwasi, e namna udjo hitowa, ngaridjo mnikani ze aya ne namna ya ufanya uitowe, sha iyo ngaridjo hudja harumwa e partie ya pvili, nasi ngasi harumwa e partie ya mwando. Izo iyo nde kiswa rakandza ritimize, rahana djandjia harumwa e kiswa ya pvili bo watukufu. Eka mndru ha fiancé mwanamshe, hendo dahoni nda fiancé officiel, hadjulo ka uyi fiancé wahahe. E mndru ngudjo djuwa, yado msaidiya mapesa, ye msaidiya shahula, ye saidiyo dahoni, yapvo iyo halali na pvala kwadjo mbiziwa sha ila fiancé, iyo halali. Kapvatsi tabu iyo halali, sha ngapvo condition. Eka hu fiancé mndru, tu as fait fiancé, ze condition ngizo mbili. E fiancé ho dahoni hwende huposa mndru, ufanye fiancé, ngwandzo umlole, uhau wakubali, kapvatsi tabu e fiancé ifanyiwa, kapvatsi tabu. Yapvo eze condition ngizo mbili. Ngodjo djuwa usaidiyo hawo, ika ngo wandzo. Au ka déjà ufianso dahoni hule. Utsodjo umsaidiye mapesa, kapvatsi tabu. Ngodjo umnike shahula, kapvatsi tabu. Sha, ngapvo condition mbili. Eya mwando. Kuna udjuwa urenge mwanamshe ola urohe we naye. Kuna udjuwa udo onana naye, eka hau kwatsi yapvo. Yo nde condition ya mwando ya Uislamu. Eka ufianse mndru, kutsodjuwa waonana naye à côté sans présence de son père, ou son frère, ou sa mère, ou son oncle, ou son konkoncle, ou son koronkoncle, ou son papi, ou son papou, ou son bepo, wada udjuwa. Iyo nde condition ya mwando. Kuna udjuwa eka ufianse mndru, udo henda we mrenga mbe ngondo mwatembeye, au udje hula, udo amba apvo narendjo shamburoni rido hadisi, non, kamdja umbiziwa. Wotsi mndru mshe haho, c'est pas ta femme, sha hufianse, yapvo ngandzo udunge ze article. Eka ngwandzo uwasaidiye, kapvatsi tabu ngodjo uwasaidiye. Ngawe namna riali uwanike, kapvatsi mushkila, tsoka uyontsi udo uwanike, kapvatsi mushkila, udo nike mwanamshe mna riali, kapvatsi mushkila, uwasaidiye ha Mungu basi. Sha kuna udjo umrenge, eshele utsudjo fanya djo wadzadze pvasa ye, tsidjihambwa nouvelle de génération. Surtout ndo wadzadze pvasa izo wafanya, ngwatsungo fanya bizarre, ngutsuona mndru hara fiancé pvala basi. Pvale mwanamshe ula sara nde hawa hahe, mtru mama ule pvala sange wa hahe, yatsu partage vidéo na pveze ya partage, kanga nyamru apveze ya tape, pvale bleu ne rouge ni wone kanga nyamru, mndru na pveze ya tape, walo harumwa Facebook, bleu ne rouge, ngamono tsa wanu walo YouTube, bo mndru apveze ya tape, wala kabufunga sivanu, ane muzisoni, yezili yo apvasa, yo nde condition ya mwana. Ye yo nge stahilwa, wakati stahilwa, amtso muzisani. Yo nge stahilwa, wakati stahilwa. Ze fiancé zindji zilo apvaho malahoni, kapvatsi e condition yo hata kwatsu idunga. Contraire hata mdzadze waye, yende yarenge mwana, amrende mba. Ye mdzadze waye nde wambiwe mndru ka, bo mwana ha, yurende. Ton fiancé lala. Ula mdzadze, ton fiancé, bo mdza. Kudjamba ton mari, kudjamba ton mndrumme ilela, kudjamba ton mndrumme ilela. Kudjamba mndrumme nge pvala. You understand? Hwamba nde fiancé. Sha bo mdzadze ngwambo fiancé ho hadja. Kurantsi hazi mwende mwa hadisi. Ngondo hadisi ndri bo mdzadze. Na wotsi mndrumshe hahe. Ngondo hadisi ndri. Fiancé hadja. Yewe ngondo hadisi ndri. Pvale mdzadze pvala salekeza. Ipvale ulekeze shambro. Na mwende mwa hadisi. Halafu ngo kontso badala ndo hadisi. Wakati pvahe mdzadze adjuha. Ala wakati mdzadze adjuha ngontsa. Pvala nde fiancé. Fiancé wahe mwana. Wende fiancé. Bo mdza, kurantsi utsirundwa keseti, utsirundwa sinema, utsi mndru mmahe, wambe wo fiancé. Kaudjombiziwa. Yo fiancé, eka ngwandzo mwone, ngandzo uke yapvo bo mdzadze. Eka ngwandzo mlaulie, ngandzo mbaba yake yapvo. Hawe mwana mmahe yake yapvo, wake wandru mazahidi yapvo. Udahoni, sha kena ukiri hadja mlaula yeshe, kena ukiri. Sha pvala mdzadze ndizo ngudjo djuha, ari pvala ye gentil, ari pvala ngwandzo djone so gentil, halafu ngudjo djuha, yapvo ntsondze nimtabisheni. Ah, ngodjo djuwa hadisi ne fiancé, ho nde fiancé. Oh, c'est future femme, hein, c'est future. Katena wadjo ta shifarantsa, shihodari. C'est ta future, ou c'est votre future. Nganyi libre, pvanu mi tsandza nambe, ari pvala mdzadze ngudjo rondo, ari pvala ye cool. Ari pvala ye mdzadze cool. Katungu djirande cool. Ntsondza nimtabishe, tsi stana wa déranger. Utsodjo hadisi na fiancé waho fete pvapvo. Basi shambri yaho ya yulekeza, ukwelekeza, pvala mdzadze ndizo adjuha. Ndi tata fidjo, hawabulia liberté, warendedje. Halafu wakati ngumwambio, yeka msende mwatembea mbapvi. Wakati pvala mdzadze, wa kamili, mdzadze, ngwambio fiancé. Ipvanu we kubale fiancé ho nda tembea mbapvi. Ah, non, mdjo dimanche, mana dimanche kartsufanya hazi. Mdzadze, ngufwariyo mwanamme, yatsulole mndrumshe hahe raha, are fiancé, ye ngumfwariyo, ekutsudja warenge mwana mwende mwatembea, mwadozwelana, mwende mwazwelane, ngondo wazwelane, kutsudja mbala mwatembea mwazwelana. Basi pvahe wola mndru amba, non, dimanche, je suis libre, je suis libre dimanche. Pvahe wola mndru izo hadja, habala wola mwanamshe fiancé, wendzawo harimwa tsidjinda hubi restaurant wende waliho. Ali ari mdzadze amba ngondo wazwelane, wende wazwelana, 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 ngodjuo eza dunga apvo, Allahu alamu, wazwelana. Alhamdulillah, alhamdulillah. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hata wakati yani, hata wakati fiancé hata eka ndjo dahoni. Ngono namna ndo amba ngo Waislamu kwatsudunga Waislamu. Ngono, kapvatsi hata masdei wala sho. Hata fiancé katsu wasulu dahoni. Ngudjo, yani ngutso para basi, téléphone. Oh, maman, là-bas, ça va, oui. Oh, je vais aller à but. Je vais, comment on va dire, je France, maintenant, je vais aller, tu dis, amuser, ou je vais aller, comment on va dire, je vais aller dia Zitumbe, là, dia Rukia, ou Irikinaze, ou dia Jacquelette, que je vais venir là-bas, il faut soit prêt là. On va aller chez Utembea là. On va aller chez Utembea là. Pvala mdzadze nde zo, oh, fiançailles hotsu ngudjo. Bo wadza. Ye wadzadze. Kamri Mungu. Kamri le bala Mungu. Mtsitso halalisha zina o wana hanyu mtso warenda mbaha. O wana hanyu mtso wara pasi na pasi. Pvala kwadjombizwa shari pvala ila fiancé kamkaradhi bo wadzadze. Mwadzadze mndru Mnyezi Mungu. Eka mndru afiancé mwana haho, wamwambiya uka usilamu wamba ukana, kuna udjo udone mwana hangu, eka ntsi yapvo mi mdzadze, au mbaba katsi yapvo, au mdjomba katsi yapvo, lazima mwana mma hake yapvo eka ngo watsa, kuna udjo udodja we hadisi we naye. Udja humwono fiancé basi, mlauliye. Eka ngwandzo mwambizo bismillah, wakati eka mwambiziwe halali, apvo ngawe laiba, ngawe halali. Udjo mbale mwenzanyu. Iyo ni mwana utoka hendze, eka mwambiziwa ufungiya, sariti amba udi. Eka riseti amba buhuri, sariti amba udi, apvo ngawe halali, eka riseti amba buhuri, bismillah rahman rahim, uzawijuka ala mawla al-Fatiha, amin, sahumbiziwa, halali, shara wadjo umbiziwa, kamkarazi bo watukufu. Izo sha pvo ndizo mndru mdzadze wa kamili wa baba ngwatria ushime, hata mndru mma taka tsundjo ndani ngutsudja mlango dju, havuziya le bi, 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 pvake mdzadze, fiancé hadja, pvahe ndizo hadjuha roha, pvala mdzadze hari pvala ye cool, pvahe mwana mme. Hayelewo ke mdzadze ula ngudjitino ka ye cool, pvahe mwana mme ngutso pvandani pvala hamlauliya pvwe, pvala senda atembeya nde naye hamzweya, hamzweya, hamzweza, hazweziwa, hamzweziya, hamzweza, ngono, ngono hadisi. Halafu aka hadja, pvala senda afanye ze habari yakandza afanye, asa hamrenge, hamlidja madji, hamrende tsi hindru, hamfanya tsi djidje, pvala basi asara, ishila kandza hundu, eba ngutsa hende tsena. Kwasa izila hundru. Eba ni mndru ngulolo mndru hadja rende tsena. Mlisi piya. Eba ngamdjo kandze tsena. Subhanallah, eba ngamdjo kandze tsena. Muhumnike mwana hende hali hata hadjamba ntsumtsa. Aba hamba ntsumtsa. Ebo tsoka mba. Ubo kwizo yaka utsaha parisa. Ha, eba ngamdjo kamba kutsa hende tsena. Halafu ola mbaba hadja. Ola mbaba hadja. Ola mwana mme hadja odahoni. Hadja ngwambiyo ola mndru ka. Oh, ta daronne, elle est très gentille, ta daronne. Pvala ila ndrongo, pvala basi, pvala mdzadze asaulwa ya pvala. Pvala ye mana pvala, yaani pvala ye semaine yadunga pvala, ngodjo djo udjo urenge fiancé 2 jours wendza. Pvala usahuwe mdzadze ola. Pvala udja pvala, oh, ta daronne, pvala mraka ushe mwana ngumwambiyo, oh, ta daronne, c'est très gentil, oh, ta daronne. Pvahe ka ushe mbaba, oh, bon père, c'est ton daronne. Kateka tsamba papa wala mama, daronne. Pvala ngwandzo ya mdaronize. Wala disawa, ngwandzo ya mdaronize, ya mtimize. Katongu mtino ye daronne. Wakati katsutia papa, mama, mbaba, ngumdaronize ya mwangamize mdzadze, pvahe mdzadze aone uka pvala ye cool. Pvala ye cool, ye mwema. Oh, ta daronne, il est gentil, là. Halafu basi, pvala ye mwana ende ngudja zo mdzadze ahe. Pvala, fiancé wangu anambia, tu es gentil. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Oui, il a dit que ma daronne, c'est très gentil, ma daronne. Oui, oh là là. Mi tsizo yekeli, pvala mdzadze ngwandzo adjidjazize, adjitine point. Mi mndru wa roho ndjema. Mi mndru wa roho ndjema. Mi mndru wa roho ndjema. Mi handza nibale wanadamu, nibale binadamu, niheshimiwe binadamu. Yapvo ngudjo ka udja urenge sanga pvi tsena. Non, ngudjo dja nirenge masihu tsena. Oh, y a pas de problème, c'est cool. Enda ba mdjo ambia papa ho. Yeka uretardé, t'inquiète pas. Ba mbaba ho yahidja hauzisa ngamdjo ndra zo mwambia. Kola undrabo, bo wadzadze, leo ngamtoze secret zanyu. Leo ngani mwatakeni mba secret iyo, ngamwandzo ndjari mwe kiswahili kola undrabo. Bo wadzadze, nyi, tsi pia, c'est pas tout, ndjamba pia, c'est pas tout, be ndo wendji, wo ndo lele shonga. Na mtswabanya undrula, bo ni mwananyasi Abdou Djohar ngawe yapvo, ba mi hona wo ndo tia ndrongo za majournal na livre wo mndru ahundra doctorat, wo utunda hudjuwa mwananyasi Abdou Djohar ngamono nganyi yapvo, amtso uzisa ze kweli, kwela undrabo, bo Abdou Djohar na nyi wandru mli yapvo, ngapvo wadzadze pvoka wo ndo lela ye shonga. Ndjamba pia, sa mtso mwesani bo Abdou Djohar wasa, kweli nyi mdungo vizi mwe, mwe angaliye mwe ridaji, kwela undrabo, wo ndo lela ye shonga. Wakati wo hamba ka enda, tsikari harara. Et mon père, il va venir à quelle heure ? T'inquiète pas. Je vais parler avec ton père. Je connais comment je lui dire. Je connais. Mdjodjo zo ndjo mwambiya, mdjodjo zo ndjo mwambiya. Enda, enda. Ye mwana ndizo aroha mbaba hadja, ye mwana hende nda. Ye mdzadze hahundru ndrabo, hahundru na mswalata, hahundru na mpake wa ushi, hahundru na mpako wa ndrabo, wakati ula hakaza, wakati ngukazo, Zainaba, Rokeya, Hadidja, Hadidja, Zalhata, Zalhata, Riyama, Riyama, Fatuku, Fatuku, Sibira, Sibira. Iharende, ipvanu hanenda. Déjà ngasina 23 heures kadjadja. Ayi, pvala nde mwandzani wahe waka, leo nde anniversaire yahe. Ushi, mdzadze ngutsotsunga ndrabo hambaziza. Pvala nde anniversaire yahe, pvala nde mwandzani wahe waka usoma hale, wadzima hatari, pvala waka na anniversaire. Anniversaire yahe la fungo djuwa mnalekayo. Waka iyo waka hamtsungu ndrabo ushi. Basi, pvala mdzadze hasa régler, hasa régler situation. Hasa régler. Wakati iyo, zabari ningu régler, zabari nda régler, wakati walona mba tabu. Ika ho dahoni kwatsula mba hindru, mdzadze ngwandzo mtsango, ngwandzo nde yatsange, ngwandzo ndrini, pvala mdzadze nde djo, pvala ngu régler, ili yadja réglewa. Kati ngudjo ambiye mwana hahe, nde mwana hahe, ngombiyo ka, eba le fiancé haho kutsimpara, yarende, randja tsanga. Kudja tsanga mama, windja tsanga. Appelle ton fiancé, bah, appelle fiancé. Allô, allô. Ma mère, y a pas de utsanga là. Ma mère, jusqu'à maintenant, y a pas de utsanga. Oh, c'est vrai. Oui, c'est vrai. Mon fiancé, t'as pas de utsanga. Oui, t'as pas de utsanga. Il faut que le utsanga demain, c'est 500 euros pour le utsanga là. Basi, pvala mdzadze déjà hasa, ngu couvre ze missions zahe mwana. Halafu pvahe mwana, ndo mumtinya wana couvration. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Na pvanu mengoni mwe hatwari ngodjo mna question tsu ili ridje harimwa ye kiswa ya pvili, ridje undja harimwa ye kiswa ya deuxième histoire ya leo, ili ridjo mwelezani namna ya utowa wasiwasi. Uka ngasina kiswa ndraru, trois histoires, kiswa ndraru basi, ze kiswa ndraru izo rezeleza, ngaridjo mwelezani namna ya utowa ye wasiwasi. Hayizo ze kiswa kazitsinde. Ngodjo mengoni mwe danger, eka mdru afiancé dahoni. Halafu le daho ngwadi ngotsaha mapesa. Ngarandzo 1000 euros, ngarandzo 500 euros. Ngodo wanika. Eka he daho na he mwanamshe wadja wamenya ndola, wo ndo wamenya. Ngodjo ka Imamu Shafi hamba ngawena ruhusa, ngawena haki udemande zindru za huredjeziwa. Bofu, ngawena haki. Eka hufiancé dahoni, kudjafanya izo wandru wafanya, wado wenda welala ne mwanamshe wola, kutsulala ne mwanamshe wola, kutsulala naye fanya mbapvi. Sha ngo stehi usilamu, ngolindo mdje mumbizi. Wadahoni hula watso usa, heni suku mapesa. Ambie fiancé randzo djau, upveha 200. Awala djau, upveha 1000 euros. Tsidji mwanamshe watru ngulolo, upveha 500. Tsidji ndo bingu fundja, ngotsopata, ngotsoliwa, ngotsoliwa. Uka ngizo ngizo. Watso ngofungiwa fiancé, watsoliwa mapesa hata, na pvala ngwadjo ka pvala ula tsidjo ka humlola. Izo kola mndru wale muziso ndeso iyo. Mi handza nike clair, mi tsandza ndo zindiha. Mi kandza ndo bwanda, mi handza nike clair. Ngapvo wandru watsungo balwa le dzina lahe ufiancé, sha pvala wala kwatsina haja naye. Mbaba wola ngutsorengwa kwende fiancé he mwana, sha pvala mbaba wola ila ufiancé wa ushi, yatso dolo mna riali. Yatso, wallahi ngapvo fiancé zarenga hata 10 ans. Bofu, ngapvo fiancé zarenga hata 10 ans. Mndru aliwa mapesa hata, mbaba hasouffre, ngapvo hata wodo somesa wandru. Ila fiancé wadjo ke mbaba wo nge Paris bo mze. Mbaba we uka Marseille. Ayi, we uka La Réunion, Saint-Denis, uka na Le Port. We uka Brest. Wo nge Brest. Wo nge Brest, Brest. Ayi, uka yo bo mze. Kodje mwana mfiancé mwana, ndi asome. Mfiancé mwana ndi asome. Kati yo ndizo mbaba ngutso fournir. Ede fiancé, eda mwende mna motola, ngodjuwa mbaba haoneswa fiancé ya mna mwana. De mna motola uyu, mna motola bo mbaba, ngutsolekeziwa de fiancé. Hoyi, mbaba ngutso fournir, ta, ta, ta. Ngapvo hata wapvehwa o Maroc. Ngapvo hata wapvehwa o Maroc na Tunisie na Sénégal. Ngapvo wapvehwa o Sénégal, wapvehwa Maroc. Na mwambe ze kweli, il faut dire la vérité. Ngwapvehwa hata Sénégal, Maroc, ngwapvehwa hata Madagascar, ngondo wasome, wado pveshe mna riali. Pvahe mbaba nge Farantsa ngutsopveha de fiancé, bo mze, ngutsopvehe fiancé. Pvahe ngutsosoma, ado libre de collage. Uhaungwa o tranquille, katsina haja. Uhaungwa o tranquille, mdjomba henge tranquille. Kapvatsi ulo na haja ka ngusomo ndo katusoma. Wokwe fiancé ngu fournir. Mbaba ngutowa, ngwatowa, wa baba ngwatowao. Fournir ze fiancé, watotowa fiancé, wa fiancé wa. Basi, emotro asoma atimizi ze ndrongo zihisa, aya, hwishiya, oh, Mbaba kutsa la mode, e mwana a changer idée, a changer idée, e bala ntsoka ulela bure, a changer idée dje. Ye fiancé basi harudi hadja haraya, changer, karina udjuwa ri mse forcer, ngodjuwa mndru kadozingara mndru forcer, yapvo na relewane, basi eka idje situation iyo, Imamu Shafi, tsi ndami, mndru ngudodjuwa nde, utsodjuwa unlihidze ça va, ngodjuwa unde ça va. Sha Imamu Shafi ngwelezo, eka hufiancé mndru mwanamshe, ohawo ngwatsungo hurenga mapesa, ngotsomlipviya collage, womlipviya tsidjindri, weto, wadja wamenye ndola, wowo ndo wamenya, sha tsi ndawe, sha wo ndo wamenya. Ngawena haqqin tayyiban wa halalan, udemande zindru wazitowa dahoni ho piya uredjeziwa, ubale mba gari bunze, ubale mba bisi, mba minibus, au ubale mba Mitsubishi, au ubaliye mba Mitsubishi, au ubaliye mba Jaguar, ubale mba gari udjo poste, wambe undjo dahoni, salamu alaikum, alaikum salam. Urende, mi nde fiancé wahe mwana. Eza djirindi, wala menya ndola mpaka mtsuntsa. Nami ndjafanya mba ndrongo sha mtsodja mziya, wala ngena mndru mrwadji ya mwandzao, sha wala mtsokandza mniziniye, ndo somese mwana hanyu, ne mwangala collage, ne mlipviya, halafu tsimlipviya, tsimpvahiza, tsimrenga hadja Farantsa, halafu hodja Farantsa, mwamba mi ngami mndru mbaye, ntsi ajiya hahe, ngami mndru mbaba, ntsi ajiya hahe, halafu ze habari zo, mdja mnimenyeleya basi, bismillah, mi ndjaparo lala ne mndru mshe uwo, wala ndjaparo lala mi naye, wala ndjalala mi naye, sha tsistehi, e mali yangu yendo dahoni hunu, mdja mmenye ndo, bismillah, tsikandza mnirande, wakati ubu utowe mna buku. Bofu, towe mna liste, wakati utowe mna liste, wandise. Wale usiku waka uloza, tsitowa 1000 euros bo mdzadze. Ye deuxième jour, motro we tsika humbahiza yende Maroc, nde yasome, tsimhuliye billet ika 600 euros. Tsi ndo mwere ya 100 euros, haina mwezi ho likoli Maroc. Tsirudi tsi ndo mbeshe ya na collage ya kola ndjudju. Halafu utriye mba konti yaho, wambe bismillahi, ye mba minibus ngiyo wontse yaho. Tsikandze zindru zahangu bo, wakana baraka mdjuse wana zindru hangu ne mba télé na pari hula na mnikani, mnitiniyo harimwe ye mba beni. Yani, la hawla wala quwwata illa billah al-azim. Mdjoni samihi ba, ze kweli nde zitsesa, il faut dire la vérité, yani. Lazima ye kweli yambwa, lazima ze kweli zambwa, ukatswandza ndrongo za mzini yano, na matsatsali yano. Ndrongo hama ndizo, no wandru na keswiri, ze fiancé zinu na mkeswiri. Watsike mza, watsike matsatsali yano, na maprofite, na matsidjindrini. Tsi nde mdrume atsi profite ado dja yerenga ne bure, tsi nde famiyi yahe mdrumshe ado profite unu kwa ze mali na bala kwatsu mtsasha, ngwatsu ngwandza warenge mna riali, wamlawe. No, andzo ndrongo zike fixe. Izo ye kiswa ya pvili, ya ukatsa manga sina kiswa ndraru basi, trois histoires seulement. Ili ndjo mwelezana pvaha tsi hale yapvo, ndjo mwelezani ye namna mndru akotowa ye wasiwasi. Hauka ze dakika tsi zindji, ngatsibakisha na 25 minutes. Tsi nda ila 25 ya la tête, 25 minutes normal. Déjà tsibakisha na 1 minute, ngaridjo undjia ila 20, ngaridjo undjia 1 heure de temps. Tsandiso rongowa, harimwa 2 minutes, ngaridjo fanya 1 heure de temps. Yapvo ngaridjo urenga ze 30 minutes, rimweleze namna utowa e wasiwasi. Yo tsimwambiyani, pvatsina mbata. Hayizo ye kiswa ya pvili, le deuxième histoire. Ye kiswa ya pvili nda ipvi. Ngapvo mndru yakofanya hazi yambwa Nadjar. Mwishe mariziki ya Mungu, mndru atsidjo kamhara, uka fulani ngudjo urenge roho, fulani ngudjo uzilile mariziki, haina mndru ngena riziki yahe. Eka Mungu ahubundia, ngodjo hundre mariziki yaho. Kapvatsi udjo shinda ubwa. Halafu ye kiswa An-Nadjar. Waka mndru yakofanya hazi An-Nadjar. Watukufu, na rishili nyi wandru mlio Facebook, na nyi mlio, ni mono ni pvanu, nyi wandru ikao nganyi YouTube, ikao tsimwambia nuka ngapvo wandru rakasina wo Facebook pvanu, watso déménager direct wadja zawo YouTube, wambe se YouTube, ngwaona télé, ngwatso ngo kantso wadangalia, watso déménager, mtso ona hunu ngwatso commenter, ye madzina harimwa YouTube, mtso ona le video ilo ngwatso ngo commenter, watso rilawa 100 kilomètres, warilawa Facebook, wa déménager YouTube, la hawla wala quwwata illa billah. Umuhimu nde dawa waidi niende, mashallah. Hayizo, ye mndru wola hakofanya hazi ya mire. Ndela rukwamba tsidji, mwana bendrini, zovru, ndrongo za zovru. Comment on va dire ? Comment on va dire, ndrongo za mire, tsidji mndru amba tailleur, tsidji tailleur, comment on va dire tailleur ? Ndrongo za mire, shiwandra. Asifanya hazi za mire, yofanya hazi za mire, za shiwandra, ufanya hazi za mire, nde hazi yakofanya. Halafu, hadja hafanya ndrongo, ye mfaume kadjadjibiwa, ye mfaume harenge décret ukana ngulwa yafe. Ye mfaume. Ye prince ya kwa wakati uwo, nde mfaume, harenge décret, ukana, ngamwandzo ye mndru hazi wola udungu fanye miri ne hindrini, emana emiri ifanya tsi djindrini ne sheitani nda yashifanya, au tsi djinde le piro, kadjalifanya namna lazimu, tsi poro na ibu wadjeni wadja uno piro ndjadjibiwa, nge bido ya ulwa yafe. Lazima ya ulwa maudu ngutso tsindzwa. Hasa harenge décret, haramramba tsi dji menuisier, na. Ola wambwa menuisier, bo menuisier, ndo la menuisier, monsieur le menuisier. Na haina namna mndru adjo ufanya hundre mariziki yale, alhamdulillah, yo halali, kapvatsi mbata. Ola menuisier, ola mndru hazi wa miri, hayerewa formation ka emfaume harenge décret, maudu ngodjo ulwa ufe. Ngodjo mndru abilwa ngulwa yafe ne mfaume. Président wa kamili amba nguhuo ufe, ngodjo kamba. Ya ngodjo kautsa intervention de bitsa, ne mfaume waenda amba ngo ulwa ufe. Ye mndru ngudjo kamba ngotsa, uka mndru ambilwa ndau, mndru atsaha wahadjura na mndru. Mndru atsaha raha no lado te intervention. Shareka de ula ulo na ze décret. Eni kwandzi, ye mndrume ula wahe menuisier, adjo dahoni katsusiwa, ula menuisier. Na pvo ngapvo mtrume yaka menuisier, mtrume Nuh, ehazi yakofanya menuisier, alhamdulillah. Mtrume Nuh, alayhi salam, ehazi yakaniyo, hakofanya hazi ya menuisier. Mtrume Nuh, hakofanya hazi ya menuisier. Mtrume Idris hakofanya hazi ya usonya, ado sonya. Ya usonya nguo, Mtrume Idris. Ado sonya kofia, ya usonya nguo. Halafu heni wakati yarunge sindano, yetso hamba subhanallah. Izo subhanallah zindji. Heni sa yarunge sindano. Tra, subhanallah. Harida vuru, subhanallah. Tra, subhanallah. Haini sa yarunga sindano. Yadjusa, yetso hamba subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mtrume Idris. Izo wola mndru hende katsusiwa, emasihu zero ko katsudja, usingizi kausidja, atsolala djedje basi. Katsulala. Atsolala djedje. Ruku kazisija. Emdrumshe hamba ya zauji, eurende. Mtsona ngo trembler ngawe mhara kutsusiuha. Emdrume hamba, yekudjeshe décret yarengwa ne mfaume. Pvanu tsirengwa décret maudu ngamlindwa ho shiwandzani, nende na ulwa ya nife, maudu mdjoka hulwa nife. Yehwishe décret iyo. Emdrumshe hamba tsishiye décret iyo. Ukari ngodjoka hulwa maudu. Emdru hamba, yapvo mdjoka hundra rukudje. Mi mdru nilona wana, nilona mdrumshe, nendo na ulwa nife. Mdru wa madola renga décret wole kado sikina mdru. Ye mdrumshe hamba, نم مرتاحا فالرب واحد والأبواب كثيرة. لا إله إلا الله. Mdrumshe ukadja. Mdrumshe. Nde utulizo mdrume hahe, hata mdrume hahe courage. Na mdrume pvahe, nde utulizo mdrumshe hamtra courage. Dje mdzadze hatru Khadija, yaka udo tra mtrume courage. Heni sa mtrume, mtrume nda mdzadze hatru Khadija kumtra courage, utsikeni haja. Ngukana hurantsi, we mdru mtukufu Muhammad, wa mtrume, ado tra, mdrumshe mtra courage. Ye mdrumshe hambiya ula an-Najjar, ula mdru yaka udo fanya mini samba. Lala usiuhe bo mdrume hangu. Lala urepoze usiuhe ntsize hamu. Tsilale na susi, utsikane hamu. فالرب واحد. E Mngu yariumba, yaumbe mfaume yarenge décret yadje yahuwe maudu, e yariumba yawaumba, ye mdzima. Wala kwatsina Mngu mrwadji, ike ngasina Mngu mrwadji, ye Mngu yawamuumba, yariumba, sontsi piya, ye mdzima. والأبواب كثيرة. Ne milango ya Mngu, yahe mariziki yahahe, yo mendji. Mngu nde udjuwa utufanya, zinike Mngu Rabbal Alamin. Ba Mngu yakatsina mlango mdzima ike ubaziha kutsundra pvopvira. Udjambe yunu kapvatsi shuwa, Mngu ngena emilango yo mindji, الأبواب كثيرة. Emilango yo mindji. Emilango yo mindji. Mngu ye udjuwa ze solution izo, Mngu ngudjuwa zindji, kumfa ya kunya nde udjuwa zo fanya, lala bo mdrume hangu usiuhe. Lala, uhantse hamu ne susi. Lala mdrumshe wa imani. Angaliya mtru mama wa courage, katsu décourager mdrume hahe. Ye, yashemeza, yandisolila. Non, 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 non. Ngumtru courage, ngumsubirisho, mdrumshe ukadjao. Eka shi mdrume nge harimwa situation grave, ye mdrumshe humtra courage, mdrume ha courage. Mdrume ha bon courage, mdrume ha utsikani haja. Hudeziwa mtrume mtukufu rana weno hadeziwa. Hudungwa hazini, utsikani haja. Ngapvo wandru watsukana hazi no Mngu awanike mariziki. Hudu kutsina hazi, atsende tsidungwa hazini basi tsidungwa. Mdru kapveze wambi mdrume. Hudungwa. Hudubidziwa hazini tsidubidziwa. Ritsola djedje, ritsoenshi djedje, wana wanu watsolala djedje, watsola djedje, udumidzwa hazini, ye. Ye, no, mdrumshe kakadjao, mdrumshe ye utra courage, ye ukana imani, hamtriya utulivu, Mwenyezi Mungu hamba ndrini, ومن آياته, harimwa ze aya za Mungu, harimwa ze miujiza zahahe, أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا, hamumbiyani wandru washe. Wadje warende wandru washe wa, لتسكنوا إليها. Ile mdrumshe wola, udje wende watuliye. لتسكنوا, yani sukna. Udje mana sukna. Yo, djambo la ndrini, tranquillité. لتسكنوا إليها. Udje wende wake harimwa tranquillité totale. E mdrumshe uwo, Mwenyezi Mungu hahunika, wende wake tranquillité totale. Eka wendo kake uke harimwa tranquillité. Ze hamu wakanazo pvondze, hondja pvo mlango dju, saudi waza bo mze. Ya de namna warengwa pvo mlango dju. De namna mdrumshe ya urenga, لتسكنوا. Ngunu wa bwana Kur'an. Alamba لتسكنوا, ile wende watuliye. Hudeziwa pvondze, hulwaya, hudungwa hazini, mapesa yahibwa, mshahara uhibwa. Piya, sha wedja pvo mlango dju ngawe tranquille. Mdrumshe ngu hutiyo harimwa tranquillité totale. Tranquillité totale. Hudja pvo mlango dju katsuhuzisa mapesa, katsuhuzisa problème, katsuhuzisa wandrini. Hudja pvo mlango dju kaurenge hamas. Mon mari, ça va, mon mari ? Oui, ça va, mon mari. Mashallah, bienvenue à la maison chez toi. Mashallah. Huono arenge mna nguo, hauwa nguo, madjifiri, bo mze. Hudja pvo walemewa, bo mze. Wadunga le baridi lila, ne neige ila, wasasanya pvanu ye ntsi ngo, ngono hadisa, warenga wadjitra le trambo, hama de mndru wandzo yadjuwe yafe, ola hadisa, mndru arenge le guo, mndru arenge le guo la 2 kilos, hein, urenge nguo ya 2 kilos, hudjisasanya ntsi ngo, husasanya ntsi ngo nguo, hudja pvala husasanya ne baridi la, huwasuli pvala direct ne fidjo, ye mdrumshe hadja, Mwenyezi Mungu hamba, لتسكنوا إليها. Ili wende watuliye, tranquillité. Umhundre ya urenge, ya utowezega bo mze. Mon mari, ça va ? Il fait froid là-bas ? Oui, il fait froid. Ndzo, ndzo. Ya utowezega. Kongo uno baridi yarenge mihono ya uzingare. Kongo djo kabo, eka haukaze mihono. Adi mdrumshe, hauzingara towa yega, hauzingara mihono ngono, harenge mihono isasanga dja. Ngodjo kabo yo fil ya plus, na fil ya moins. Abo yo électricité en pompe. Yo électricité en pompe. Yani, fil ya moins na fil ya plus zatsanganya. Yo courant, yo électricité fil en pompe, yo direct physique en pompe. Hayizo umrenge mdru maho de wa halali, umzingaro mlango, mzingaro mhono to mzingaro, ye baridi nge tsungoro hapvo mlango dju direct. Ye baridi sa ilawa hapvo mlango, sho mzingara dja utsanganye filtre, uye baridi sa ilawa hapvo mlango dju. Mbali ya humfuru, ngona, kutsumfura umuwe. No, no, no. Ngumfuru ki romantique, ngumfuru ki haiba mdru ma, una, umtse bandani, umtowe le koti, una disa, lila, la, la, djimdru amba, djimdru amba de manteau. De manteaus. Umtowe manteaus. La hawla wala quwwata. Yo Kur'ani nde hamba, Mwenyezi Mungu hamba, ومن آياته. Tsudjo besi pvanu kwatsusoma ze aya zinu. Hau pvanu kwatsudo tafsiriwa. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Ende wahundre tranquillité, mze. Wahundre utulivu. Ha? Ya utowe ye manteau, ye manteau, si ile ya itowe, ya ikaze pvala, wakati la le joto, le baridi sa ila mze. Ya itowe, ya uone hau vungu wa ndjau ilekeza, ha, kantsi yapvo. Ha, mama uye utowa na nkabwa, ya utowa na nkabwa, ya ulasha hula, hentsi hula, yo nde urenge mna chai, ya wambie, wandzo mna tite hao. Are, kola disa, yani, ya wambie ka tu veux du thé, ou tu veux café, ou tu veux des jus, ou tu veux des boissons. Tu veux quoi ?